Құдайда ағарақ адамды кекіртеді, мәс болған сөз абырлардан сүйдіртеді. Егерде милиционер көріп қойса, ұстап алып өгіздей өкіртеді. Егерде милиционер көріп қойса, ұстап алып өгіздей өкіртеді. Кім екен сол арақты жаман деген, сол адам жөніне жүрмей мекен. Кім екен сол арақты жаман деген, сол адам Құдайдан табар мекен. Кім екен сол арақты жаман деген, сол адам Құдайдан табар мекен.